Ase amarieta nkorokwa Peter Nyambane Achanda, gose ase baria bamaete ase industry yane nkorokwa Ekemaoni, Ekemaoni omonyene, korwa Cilium Kenya Television, baria bakorandigeria moono, ayio naro amarieta ane. Ninde na ebirero ebinge, naende nabo nsinyire gokwana, lakini rende omuse naba nabasira, is named Julius Achanda Mokwa, my father, minto inche oyo ogatato ase ase oyo ogatato lakini ase abamura inde oyo okabere. Seito ere rigoma Nyangori. Tata aarokire Karuru, omoika oyo Junior, korwa Keroka. Obeire Keroka for long, Keroka noo amenyire, Keroka noo enka yaye, lakini inka kabisa ere Nyangori buna nabatebi. Nase agakora ebiasara kabisa abanto bata bamaete, akarokwa Karuru korwa Keroka. Eyabeire omoichano omonene, ekero rero abagagosira. Briefly tiga ng'irane estory enke igo, iga abete gakonyora accident 2014, actually onyorire omochando omonene emiaka ang'e saba yaerire korwa korwa eria arwara, anyora accident mpaka bono iga. Lakini korende Tata Nyasaye ore igoro omoirire. Ntobwati kende toratebe lakini orarire, tata orarire. Abanto baria bamaete ande onsi korwa Ndisi TV ase Makoma, inche oyo ore aa, gaki nkobasaba gaki motobwate ase ase engaki eye ya ebirero, buna inche bono namosiri tata ominto, tata ong'iborete, nkosaba gaki motobwatisi aba abaminto. Nabasira igo, nabasira, nabasira ng'ora gaki, nabasira, gaki nabo twamoigera obeke engendo eh. Timbwati amange ndabatebie, lakini abaminto tiga tobwaterane, ase esabari eye tari inche bweka, esabari eye tokobwaterana twamanya kogenderera, tiga tobwaterane abaminto, mbuya mono abategereri na abarigereria.